Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн эмиэттэн видео устарга сананным. Эһини кытта атах тэпсэн олорон кэпсэтэн эрэ курдук сэһэргэһэ түһээри, баҕар туох эмит сүбэ-ама буолуо диэн Ыксаабакка, тиэтэйбэккэ аан бастаан дьэ бу видеоны көрөөрү оҥостубут буоллаххына, олоххун булунан, холкутаан, кэҥээн, сөпкө өйдөөн, ылынан иһиттэргэ ханнык диэммин айылҕабыттан көрдөһөн, сиртэн-уоттан ааттаһан кэпсээн тимэҕин үүрүөхпүн баҕарабын. Дьэ онон диэ, онон кэм-кэрдии билигин атта кытаанах, эйэлээх олох курдук буолбатах. Ол иһин ыгыллыы-түүрүллүү элбэх, дьоҥҥо-сэргэҕэ араастаан ылтаххар сороххо кыыһырыы, тымтыы буолар, сорох синигэр түһэн арыгылаан киирэн барар. Уруу маһ ортотунан тыллаһар. Ону да биһи хайдах да гынар кыахпыт суох. Хас биирдии киһи билигин олоҕун суолун бэйэтэ талар. Онно да сахалар төһө даҕаны алыс элбэх ахсаана суох буолларбыт, эмиэ бэйэбит тус-туһунан көрүүлээх, тус-туһунан суоллаах-иистээх, тус-туһунан үлэлээх-хамнастаах дьон буоламмыт, тус-туһунан эбээһинэстээх, олох иннигэр Сорохтор былаас иннигэр эбээһинэстээх буоламмыт үлэлии-хамсыы олох олоро сылдьабыт. Ол иһин оттон төһө кыалларынан бэйэ-бэйэбитин өйдүү сатыахтаахпыт. Ылыныы диэн. Ылыныы диэни сорохтор сыыһа өйдүүллэр. Ылыныы уонна сөбүлэһии диэн атын атыттар. Ол аата эн баар балаһыанньаны ылынарыҥ диэн, ол аата барытыгар онно сөпсөһөҕүн диэн буолбатах. Биллэн туран, искэр утарылаһар буолуоххун сөп. Ол гынан баран, эн хамсаныы оҥоруон иннинэ аан бастаан баар балаһыанньаны ылыныахтааххын. Ылыныахтааххын диэн ол аата өйдөөн-дьүүллээн көрүөхтээххин. Туох буоллай, хайдах буоллай, хайдах турукка сылдьабыный Билигин бу хайдах балаһыанньаҕа түбэстим диэн өйдөөһүн баар буолуохтаах. Ону этэбин ылыныы диэн. Ону бука диэн сыыһа өйдөөмөҥ. Искэр эн сөпсөспөт буолуоххун сөп. Ол гынан баран кыаххын эмиэ билиниэхтээххин. Бэйэҥ кыаххын, ычаҕын, күүскүн хайаан даҕаны билиниэх тустааххын. Таах мээнэ кыыһырбычча-абарбычча оруо маһы ортотунан тыллаһан ууга-уокка киирэн былдьанан хааларыҥ эмиэ оччо үчүгэй суох. Тус бэйэҕэр даҕаны, оҕолоргор, ыччаттаргар даҕаны. Ол иһин өйдөөн-дьүүллээн көрүү диэн хайаан да баар буолуохтаах. Мин бу күннэргэ элбэхтик Тоҕо эрэ гражданскай сэриини аһаныыбын уонна хаһан эрэ ааҕан аһарбыттаахпын бу бастаанньаһыттар тустарынан. Аан бастаан Аха сиригэр кыһыл террор диэн буолбутугар сүрдээх элбэх дьону үүнэ-тэһиинэ суох өлөртөөн накаастаан барбыттарыгар аха дьоно өрө туран утарылаһан биир кэмҥэ бастаанньа буола сылдьыбыттаах. Ол кэмҥэ халалтаҕа бу сэрииһиттэри халайааччыларынан, хамаандалааччыларынан нуучча эпиһиэрдэрэ буолаллар эбит. Кинилэр буоллаҕына улахан омук буоланнар, улахан омуктан төрүттээх буоланнар, уонна улахан омук ортотугар сылдьар буоланнар харса суохтар. Нууччалыы эттэххэ эмоциональнай диэн буолуохха сөп. Аны таарыччы эттэхпинэ, Афганистаҥҥа сылдьыбыт биир табаарыһым кэпсиир этэ, уордьаннаах уол, уордьаннаах киһи нуучча уолаттара сэриилэһэ сылдьан алҕас таптаран ким эрэ аттыларыгар өлөн хааллаҕына табаарыстара өллөҕүнэ гиннээтэхтэринэ олох харса уһуохтара киирэн ытыалаабытынан ойон тураннар таах булдьаһалыга буолан хаалааччылар диэччи. Ону ити бастаанньа кэмигэр эмиэ сахалары Эпиһиэрдэр хамаандалааннар ытыалыы турар пулеметка утары сүүрдэн киллэрээри гыналлар эбит. Халыҥ хаарынан ураа дэппитинэн атаакалатан киллэрэ сатыыллара элбэх ынырык түбэлтэ баар эбит. Ону сахалар буолумматтар эбит. Ол буоллаҕына биһи маны сыыһа өйдөөмөҥ, куттаҕастар игин дии санаамаҥ. Бу биһи бэйэбит майгыбыт, аҕыйах ахсааннаах омук майгыта. Кини хас биирдии киһитин харыстыыр, хас биирдии киһитин туһугар санаатын уурар. Ону биллэн туран билигин эмиэ биһиги бу норуоппут туһугар сүрэхпитинэн-быарбытынан ыалдьар буоллахпытына, хас биирдии киһибитин харыстыах тустаахпыт. Онно дьэ ол утары туруораннар, харса уох киллэрэннэр уокка таах утары анньан биэрээри гыннахтарына, оло буолумматтар эбит, итинтэн сылтааннар хас да түбэлтэ буолбут эбит. Ол эпиһэрдэрин ытан кэбиһиилэрэ, кинилэри кытта охсуһуулара гиннээһиннэрэ. Куттаҕастаргыт дии-дии кыбыһыннара сатыыллар эбит, аны суох. Онтон Дьокуускайы устуурмалааһын кэмигэр аҕалар синнэригэр түһэн олох харса суох сэриилэспит түбэлтэлэрэ эмиэ баар. Ол аата саха киһитэ синигэр киирдэҕинэ, бу синигэр түстэҕинэ, илбиһэ уһуктан кэллэҕинэ, олох харса суох буолара эмиэ баар. Ини сэриилэһэргэ ыҥыран эрэр игин дии санаамаҥ. Тоҕо диэтэххэ тэппитим курдук, билигин араас-араас эйгэҕэ сылдьабыт. Моһутурутааҕыта уолаттара тоһоруйбуттара илин диэкиттэн. Бастаан 200 уол кэллэ диэбиттэрэ, онтон тоҕуһунча уол кэллэ диэбиттэрэ. Билигин тыһыынчанан саха уолаттарыттан эмиэ бэйэлэрин көҥүллэринэн талан ылан буолбакка, дьылҕа хаан ыйааҕынан диэххэ. Аны дьылҕа хаан ыйааҕынан диэтэххэ ол аата тугуй айылҕа оннук илдьибитэ дуо диэн эмиэ этиэххэ сөп. Ону буоллаҕына бурдук өйдөбүл баар. Аҕа киһитэ буолан хаалбыты дьылҕа хаан ыйааҕа диир. Буолан хаалбыты. Ол аата буолан хаалбыт ылыныы диэн. Ол аата холобура билигин хайдах да гынан ытаан да ыллаан даҕаны бу баран иһэр киһи санаатын түһэрэн «Ой, дьэ барбатаҕым эбитэ буоллар» диирэ, «Сыыһа гынным дуу, хайыырым дуу» диирэ олох табыллыбат. Кини кытаанах санаалаах буолуохтаах. Онтон сорохтор кыраныысса таһыгар таҕыстылар. Ону эмиэ биһи сиилиир-сэмэлиир, олоро мин киһи быһыытынан үөҕэр-түрүйэр эмиэ санаам суох. Тоҕо диэтэххэ бэйэлэрэ талан ылбыт суоллара. Оннук эмиэ дьылҕа хаан ыйааҕын быһыытынан диэххэ, буолбут буолбутун быһыытынан. Биллэн туран, хас биирдии киһи бэйэтэ талар кыахтаах, буола илигинэ. Оттон буолла даҕаны, бу манна дьыллыныы диэн кэлэр. Ол аата ылынныҥ, эн баар балаһыанньаҕын өйдөөтүҥ, онтон сылтааҥҥын, онто тирэнэҥҥин хамсанан-имсэнэн киирэн бараҕын. Ол аата өйдөөн-төйдөөн, суолгун-иискин көрүнэн, сээбэҥнии, һээрэҥнии сылдьар буоллаххына, онтугун өссө охсуулаах буолар. Ол иһин мин хайаларын даҕаны араарбакка, хайаларын даҕаны сирэй-харах анньыбакка, бу кэм этэҥҥэ туораатарбыт, онтон эмиэ иллэһэн-эйэлэһэн, үтүө олох кэллэҕинэ олохпутун салгыы олорон, норуоппутун элбэтэн, омукпутун хаҥатан баран иһиэхпит этэ диэн. Манна дьэ хайдыһыы диэниттэн биллэн туран элбэх өй-санаа таһымыгар, ону бурдук өй-санаа таһымыгар уонна дьиҥ кут-сүр таһымыгар диэн кут-сүр таһымыгар оттон биһи саха буолан төрөөбүттэр бары биирбит. Ол иһин ити куруук этэбин былаас диэн былаас, кини куруук бэйэтин ирдэбилин туруорар, ону хайдах даҕаны кини оннук гыныа уһуохтаах, кини маннык гыныа уһуохтаах диэммит эмиэ этэр кыахпыт суох. Кыахпыт суох. Ол аата утары барыахтаахпыт диэн буолбатах, эбэтэр сөбүлэнэн ылынан кэбиһиэхтээхпит диэн буолбатах. Эн бэйэҥ көрөҥҥүн-истэҥҥин ханнык талан ылбыт суолгунан онон баран иһэҕин. Мин ону эн кыраныысса таһыгар таҕыс дуу, эбэтэр олох бэйэн хананан тураҥҥын сэриигэ бар дуу диэммин ыҥырар быраабым даҕаны, оннук кыаҕым даҕаны суох. Тоҕо диэтэххэ хас биирдиибит ити эппитим курдук тус-туһунан эйгэҕэ сылдьабыт. Тус-туһунан көрүүлээхпит, истиилээхпит. Ол гынан баран тус Кэлин тиһэҕэр тиийэммит. Бука бары киһи буолабыт, ону олох олоруохпутун баҕарабыт. Дьоллоохтук, хоргулаахтык иннибит диэки баран иһиэхпитин баҕарабыт. Ону бу кэми туоруурга киһи туруктаах буолуохтаах. Өй-санаа хороҕор ыгыллан хаалар. Уонна өй-санаа оттон куруук билэрин эрэ кини Билэр эйгэтигэр онно кини күүстээх, билбэт эйгэтигэр буоллаҕына кини онно кэлэн мөлтүүр, сымсыыр, сабыллар. Онтон киһи кута-сүрэ кини киһи туругун сүтэрбэтэҕинэ дьэ бу иһирдээн биэрээччи, көрдөрөн иһитиннэрэн биэрээччи кини буолар. Ол иһин куппуту-сүрбүтүн куоттарбакка, өйбүтүн-санаабытын хаппаҕырдыбакка иннибит диэки баран иһиэхтээхпит. Билигин холобура ый туолан турар кэмэ. Бу кэмҥэ хараҥа арыллар. Хараҥа ол аата буоллаҕына киһи иһигэр били тута сылдьыбыт араас санаалара-оноолоро көөнньөн уһуктан кэлэллэр. Хороҕор үүнэ-тэһиинэ суох кытта бараллар. Ол кэмҥэ дьэ өй-санаа күүстээх буолуохтаах киһи киһилии майгытын ыһыктыбакка, киһилии иһиэрин сүтэрбэккэ бу кэми холкутук туруохтаах. Дьоно хайдах анабытый диэн. Этэрин этэҕин оттон дьин дьиҥ оло бу тустаах үбэлэри тоҕо биэрбэккин диэн эмиэ этиэххин сөп. Аан бастаан уоскуйуу диэн баар буолуохтаах. Киһи туох эрэ буолла, ханнык эрэ хураҕы, хонуну иһиттэ эбэтэр холобура түүннэри кэлэн тоҥсуйан бэбиэскэ туттаран кэргэҥҥин, дуоҕаҕын илдьэ бардылар. Бу буолан хаалла. Буолан хаалла, ол аата ону ылынаргар тиийэҕин. Кыаххын билинэҕин, утарылаһан туһата уоҕун билэҕин. Онтон баҕар кыахтаах буолуоххун сөп. Эккирэтиһэн Һууту сокуону билэр буоллаххына туруорсан, ону һуох ол һуох диэбэппин. Ылыныы диэн, ол аата баар балаһыанньаны өйдөөһүн диэн. Ол аата баар балаһыанньаны өйдөөтүҥ, онтон дьэ хамсаныахтааххын. Онно куттал суох буолуохтаах. Куттал диэн итэҕэл суох буолуута. Итэҕэлбит диэн тугуй? Итэҕэлбит диэн буоллата биһи сахалар испитигэр итэҕэллээхпит диибит. Ол аата биһи олоххо итэҕэллээхпит, биһи ырдык күүстэрбитигэр итэҕэллээхпит. Ол аата биһиги хайдах эрэ дьыгынан һин биир бу айыыларбыт араҥаччылыахтара, көрөр-истэр күүстэрбит көрө-истэ сылдьыахтара диэн киһилии киэби сүтэрбэт буолуу диэн. Кэбилэнэн барбат буолуу диэн. Кэбилэнии диэн баар. Ол аата кэби кэби киһи кэбиттэн таххан алыс наһаа буолан инникини харбыйан хайа да кэмҥэ кэскили санааһын, хайа да ыарахан кэмҥэ инникини бу инникигэ сырдыкка итэҕэллээх буолуу диэн хайаан да баар буолуохтаах. Ол гынан баран, барыта үчүгэй буолуо, барыта быһаарыллыа диэн ыһыктынан кэбиһэн баран олоруу эмиэ табыллыбат. Сөп. Ини тэппитин курдук бары тус-туһунан көрүүлээхпит. Сорох киһи бэйэтэ ис-иһиттэн бу кэмҥэ арыллан кэлэр. Бу кэмҥэ бэйэтин суолун талар. Ини оттон кими даҕаны хаарыйыахпын баҕарбаппын гынан баран бу сөптөөх уолу тутабыт диэн кини оннук эрэллээх, итэҕэллээх буолара эмиэ баар буолар. Ону эмиэ иһиилээбэппин. Ону эмиэ мин туох да диэммин утары эппэппин. Сорох киһи саныан сөп. Бу киһи барыларыгар сөп түбэһэ сатыыр, барыларыгар бэрт буола сатыыр диэн курдук. Уоҕуннук диэн буолбатах, баар балаһыанньаны өйдөөһүн диэн баар буолуохтаах. Кыахтаах буоллаххына киирсии, онтон дьону күөттээһин диэн сирэй-харах анньыы. Тоҕо эһэ оннук гыммаккытый? Тоҕо эһэ маннык гыммаккытый? Тоҕо хаҥата оҕолор оҕотуй диэн ити билигин туһалаабат, ити билигин үлэлээбэт. Тоҕо диэтэххэ билигин хас биирдии киһи бэйэтэ тыыннаах хаалыан баҕарар. Кистэл буолбатах, ким да буоллун. Бу кэми туоруон баҕарар. Ол иһин буоллаҕына өйдөөн-төйдөөн толкуйдаан ол аата дьэ ис итэҕэлбит бэйэбит кыахпытыгар эрэ ини. Бэйэбит кыахпытыгар эрэ ини, бэйэбит күүспүтүгэр эрэ ини. Уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ кыһыын-абаны таһаарбат буолуу диэн. Тоҕо диэтэххэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарбыт кыһыыҥ-абаҥ син биир бэйэҕэр эргиллэн кэлэр, син биир бэйэҕэр туһуланар. Мин этэр этиим сүбэлиир сүбэм үксүн баҕар ыгыллыбыт, түүрүллүбүт, мунан-тэнэн хаалбыт дьоҥҥо ананара буолуо. Күүһүн-уоҕун сүтэрэн кэбиспит дьоҥҥо. Эбэтэр сээбэҥниир, саараҥныыр киһиэхэ. Ол эмиэ баар буолуон сөп. Киһи бэйэтэ талан ылбыт суолугар эрэллээх буолуохтаах. Киһи бэйэтэ талан ылбыт суолугар итэҕэллээх буолуохтаах. Ол суолунан баран иһиэхтээх, ол гынан баран кырыкка, кырыыска баран хаалыахтаах. Туох барыта бүтэр уһуктаах, туох барыта кэмнээх-кэрдиилээх. Ол иһин холобура мин бу кэм уларыйа диэммин то билэбин. Бу кэм хаһан эрэ иһин бүтүө диэммин билэбин. Ону биһиги хайдах эрэ дьэ холкутук ыксаабакка туораатарба ханнык диэн онно этэбин. Этэттим дии, киһи хас биирдии киһи суолун бэйэтэ талан ылар. Ону көрө-көрө кыйаханар эмиэ табыллыбат. Ким эрэ доброволец буолан барар. Ол бэйэтин талан ылбыт, кини уола. Онно эмиэ ытыктабыл баар буолуохтаах. Ону үөҕүү-түрүйүү, ону сиилээһин-хобулааһын диэн эмиэ хайдах даҕаны, туох даҕаны үтүөнү эйиэхэ тус бэйэҕэр биэрбэт. Эн кинини тиийэҥҥин тохтотор кыаҕыҥ суох, кини туспа киһи. Кини бэйэтин суолун бэйэтэ быһаарынар. Кытаанах кэмнэр киһи ис дьиҥин арыйаллар. Ис дьиҥин ис дьиҥи арыйыы диэн буоллаҕына ол аата искэр баар кутталы, искэр баар хараҥаны таска таһаараллар. Ол кэмҥэ киһитийии Өссө ордук суолталаныахтаах, өссө ордук өрө тутуллуохтаах киһилии быһыы. Холобура, эйигин дьылҕа хааныҥ сэрии уотугар илдьэн тиэрдэн кэбиспит буоллаҕына, биллэн туран эн харса суох буолуохтаах. Биллэн туран эн эр киһи быһыытынан оттон киирсиэхтээххин. Сытынан кэбистэххинэ, куттанан кутуйах иинин кэҥэттэххинэ, таах булдьа аһылыга буолар буоллаҕа дии. Онно да эмиэ бэйэтэ туспа өйдөбүллэр, иитии-үөрэтии баар буолар. Ону биһи туораттан көрөн олороммут эмиэ сиилиир, инник буолуоһуохтаах, маннык буолуоһуохтаах диэн саҥарарбыт, саныырбыт тус бэйэбитигэр эрэ охсуулаах. Ити бэйэмсэх буолуу диэн буолбатах. Олоххо араас баар диэн өйдөбүл. Омук иһигэр араас-араас дьон бааллар диэн өйдөбүл. Ким эрэ былааска үлэлиир этэппитин курдук, ким эрэ дьиэтин-уотун көрөн олорор, ким эрэ дьон туһугар сүрэҕинэн-быарынан ыалдьар, ким, ким эрэ буоллаҕына харса уһугар киирэн синигэр түһэн бу кэми оннук туоруур. Араас. Биир халыып буолар кыахпыт суох. Биһи саха диэн буоллубут даҕаны бары биир киһи курдук толкуйдуур кыахпыт суох. Ону өйдүөхтээхпит, ону ылыныахтаахпыт. Эн эмиэ сыыһа өйдөөмөҥ, ол аата барытыгар сөбүлэнэн иһии диэн буолбатах. Этэбин дии, барытын бэйэҥ талаҕын, барытын, барытын бэйэҥ көрөҕүн. Онно күүскүн, кыаххын билиниэхтээххин. Онно бэйэҥ ычаҕын көрүнүөхтээххин. Былаас диэн син биир хаһан баҕарар күүстээх буоларын эмиэ өйдүөхтээххин. Былааска эмиэ ытыктабыл баар буолуохтааҕын өйдүөхтээххин. Ини аҥардастыытаах хорсун буолбута буола сатаан, былааһы үөҕэн-таныйан эмиэ табыллыбат оннук. Бэйэҕин сиэн кэбиһэрин. Эн былааһы утарар буоллаххына киирсиэххин сөп, ол бэйэҥ талыыҥ, ол бэйэҥ көрүүҥ, санааҕын этиэххин сөп. Онтон дьону иһирэй-харах анньан, тоҕо иһэ олороҕутуй, тоҕо иһэ маннык гынаҕыт, маны көҥүллүүгүтүй, тоҕо иһи таах олорон биэрэҕитий диэн дьону күөттээһин, дьону хайытыы бу төһө кыалларынан суох буолар эбитэ буоллар диэммин. Тоҕо диэтэххэ, бары оттон кыахпыт ычабыт биллэр. Биллэр диэн ол аата буолла кыра диэн буолбатах. Тус бэйэбитигэр биллэр. Ол аата хас биирдии киһи киһи кыаҕын ычатын көрүнэн Ол иһинэн онто таһынан барбакка бу кэми холкутук туоруур эбитэ буоллар диэммин. Холкутук диэн ол аата най баран буолбатах. Ол аата киэҥ көҕүстээхтик өйүн-төйүн сүтэрбэккэ, ыксаан ыгылыйан хаалбакка. Ыксыыр ыгылыйар кэмҥэр олорон эрэн холкутуур буол. Өрө тыынаҥҥын, тоҕо диэтэххэ өй-санаа кэлэн баран ыла ыган кэбиһэр эбит маннык. Ыган кэбиһэр уонна өй-санааттан майгыта иһигилитэ диэн хайдаҕай диигинэ тугу эрэ гын, тугу эрэ гын, тугу эрэ гын, тугу эрэ гыныахтааххын диир. Ону эн тохтото түһүөхтээххин. Тоҕо диэтэххэ тугу баҕарар гынаргын эн өйдөөн-төйдөөн оҥоруохтааххын. Уоскуйан бараҥҥын, холку туруккар. Холку турук диэн ол ата эрэллээх турук, ол ата бэйэҕэр итэҕэллээх турук. Саарыы-саарыы эбэтэр дьоҥҥо киэбирэн, дьоҥҥо көрдөрөн ол эрэ туһугар барар буоллаххына, бу кэмҥэ ол өр буолбат, үрдэ улахан оҕустарыылаах буолар. Мин холобура киһи буоларым быһыытынан уонна дьону кытта үлэлиирим быһыытынан элбэх дьону кытта алтыһабын. Сорох билэр дьонум кырыҥса таһа таҕыстылар, сорох билэр уолаттарым билигин Херсоҥҥа сылдьар уолаттар бааллар, эбэтэр Дальнай Востокка учебка сылдьар уолаттар бааллар. Барыларыгар мин биир тэҥник сыһыаннаһабын, кинилэр талан ылбыт суолларын мин убаастыыбын. Уонна төһө даҕаны кыһыйдарбын-абардарбын, баҕар испэр оннук үөскүүрэ буолуо диэмэ. Ону тохтотон кэбиһэр кыаҕым суоҕун билинэбин. Ол иһин буоллаҕына төһө кыалларынан күүс-көмө буола сатыыбын. Төһө кыалларынан. Бу дьон туруктаах буоланнар, бу кэми этэҥҥэ туорааннар, кыыллыйан хаалбакка, бэйэ бодолорун ыһыктыбакка, тыыннаах эргиллэн кэлэн, бары эмиэ үтүө кэмнэргэ үктэнэн, ааспыкка эппитим курдук эмиэ бары бииргэ түмсэн ыһыахтаан, үөрэн-көтөн, бэйэ-бэйэни алы гынан, оннук кэмнэр этэ. Киһи ычата араас-араас буоллаҕа дии. Сорох киһи наһаа куттанар, хайдах да буолуон билбэт. Онон тоҕо куттаҕаскыный дии-дии сирэй-харах анньар эмиэ табыллыбат. Да табыллыбат диэн буолуо да, онто да уһаанньыллаллара буолуо. Ол туох да туһана аҕалбат буоллаҕа дии. Холобура, бу быһыы-майгы аҕаламмытыгар Хайын аҕаланыыта биир билэр киһим бэйэтэ тылланан арҕаа барбыта. Мин атаарбытым, бэйэм кыахпынан үчүгэйдик этэҥҥэ эргиллэн кэл диэммин санаабын эппитим. Уонна улахан эрэллээх этим, тоҕо диэтэххэ бу киһи талан ылбыт суолугар үрдээ бигэ, бэйэтэ эрэллээх, итэҕэллээх. Кини оннук майгыта. Ону ким даҕаны уларытар кыаҕа суох. Кини бэйэтэ оннук киһи. Ол иһин мин хайдах эрэ эрэллээх этим кини этэҥҥэ эргиллэн кэлиэ, кини этэҥҥэ буолуо диэммин. Ол кэнниттэн биир эмиэ билэр уолум силовой структура үлэлиир уол бэйэтин үлэтин-хамнаһын быһыытынан барбыта. Мин киниэхэ эмиэ эрэллээх этим, тоҕо диэтэххэ кини киһи быһыытынан киһилии уонна сахалыы оттон буолла да буолла, маны ылынабын диэн толкуйдаах. Эр киһилии бэйэтэ күүстээх, уохтаах. Онтон билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына дьэ бу биллэн туран мобилизация аҕаламмытыгар араас туруктаах дьон бардылар. Бу дьон туруктаах буолуохтарыгар баҕарабын. Туруктаах буолан этэҥҥэ эргиллэн кэлэн уонна кинилэр хаалбыт дьонноро кинилэргэ тирэх буолан алыс аймаммакка бэйэлэрин туруктарын сүтэрбэккэ дьоммут, эргэбит этэҥҥэ сырыттыннар, кыайдыннар-хоттуннар диэн бэйэлэрин өттүлэриттэн буоллаҕа дии. Ону утарсааччылар инник эттэххэ, эн тугуй ол кыайыыны-хотууну баҕараҕын дуо, биһи сыыһа гынабыт буолбат дуо диэн этиэхтэрин эмиэ сөп. Ону мин хайдах эрэ бу бэйэбит аҕыйах ахсааннаах буоламмын буоламмыт хас биирдии саха киһитин туһугар сүрэҕим ыалдьар. Сүрэхпинэн-быарбынан кинилэр этэҥҥэ туорааталлар ханнык. Бу кэм уоскуйуо диэммин билэбин, өссө төгүл этэбин. Туох барыта бүтэр уһуктаах, туох барыта кэмнээх-эрдиилээх, өссө төгүл этэбин. Ол иһин буоллаҕына интэн сылтаан бэйэбит испитигэр айдаан-араллаан тимэҕин төлө тардыбакка холкутук най баран буолбатах холкутук, холкутук ол аата эрэллээхтик, итэҕэллээхтик бу кэми туоруохтаахпыт. Айылҕаҕа итэҕэй. Айылҕа оттон оҕолоро буоллахпыт. Бука бары. Ол иһин кини илиитин иһэ сырыттахпыт, ханна даҕаны түбэстэхпитинэ, ханна да баар буоллахпытына, наһаа барыта үчүгэй буолуо эрэ диэн халлааҥҥа көтөн хааллахха, айылҕа эһэргэ түһэрэр. Оннук идэлээх. Эбэтэр наһаа суланан өллүм хааллым диэн киирэн бардаххына, баттанным, атаҕастанным диэн киирэн бардаххына таах дьон эргэ тэпсэн кэбиһэр. Оннук айылҕа бэйэтэ оҥоһуулаах. Уота аһатыахха. Олох ыксыыр ыгылыйар кэмҥэ уот иннигэр олорон эрэн уоту көрөн, алаадьылаан, арыылаан, туох эрэ быһаарыылаах кэм буолар кэмигэр тойон эһэккэни кытта кэпсэтэн, манна сахалар биһи өйдүөххэйэн биһи айылҕа оҕолоро оҕолоробут дэнэбит. Тоҕо онно дэнэбитий? Бу өбүгэбит наһаа үчүгэйдик быһааран хаалларбыт ээ биһиэхэ. Аал уоппутун эһэккэбит диибит. Ууларбытын, өрүстэрбитин, үрэхтэрбитин, күөллэрбитин эбэлэрбит диибит, сирбитин, айылҕабытын сирин ийэбит диибит, халлааммытын аҕа халлааммыт, улуу таҥарабыт диэн ааттыыбыт. Ол биһи айан таһаарбыппыт буолбатах этэ өбүгэбит өркөн өйө. Кини көрүүтэ-истиитэ, кини мындыра. Билиитэ-көрүүтэ ити биһиэхэ хаалбыт, нууччалыы эттэххэ кини нэһилиэстибэтэ. Ол ону өйдөөммүт, дьэ бу кинилэр көрөн-истэн, биһигитин араҥаччылаан илдьэ сырыттахтарына, билигин дьону кыбыһыннара сатааһын элбэх. Информационнай сэрии диэн куруук кыбыһыннарыыга наар үлэлиир. Эн тоҕо оннук гыммаккыный, эн тоҕо оннук хаҥарбаккыный, эн тоҕо оннук буолбаккыный диэбит курдук наар дьону үтүө-анньыы курдук буолар. Информационнай сэрии наар онно олоҕурар. Ону киһи бэйэтэ иһигэр туспа санаалаах буолуохтаах, туспа көрүүлээх буолуохтаах. Ону хайатын талан ыларгын бэйэҥ билэҕин. Мин олох иннэ төрүт кыттыспаппын. Хас биирдии киһиннэ бэйэтэ көҥүллээх, хас биирдии киһиннэ бэйэтэ көрүүлээх, ол көрүүтүн кини бэйэтэ талар. Онтон дьэ ол иһигэр ким хайдах туруктаах буолара дьэ бу айылҕатыттан тутулуктаах. Алыс наһаа барбыт, бардамнаабыт син биир хаһан эрэ хара буорга умса хоруйар. Ити мин айан таһаарыым буолбатах. Тоҕуһун ыстаһыллары көрдөххө, Рома ортотунан сылдьыбыт уолаттартан туох да диэн этэрээһинэ суох эттэххэ. Барыахтарын иннинэ баран, бүтүөхтэрин иннинэ бүтэн оннук буолбуттара. Ол иһин киһи хайа да кэмҥэ сырыттаҕына бэйэтин туругун тута сылдьыахтаах. Бэл диэтэр сэриигэ бу дьиҥнээх сэрииһит дьон сүрдээх холку, сүрдээх киэҥ буолаллар. Өрө тырытта сылдьар дьон буолбаттар. Оннук дьон таах бастакы күннэргэ буулдьа аһылыга буолаллар. Ити айылҕа оһугун. Холку диэн буоллаҕына дьэ ол аата эмиэ эппитим курдук көрөн-истэн хайдах эрэ балаһыанньаны өйдөөн ылынан ыксаабакка ыгылыйбакка сылдьыы диэн. Уонна талан ылбыт суолга бэриниилээх буолуу диэн. Онон дьэ түмүкпэр этэбин. Икки улахан омук утарыта туруутугар эн биир биһиги бэйэбит баспытын бэйэбит бас билбэппит быһыытынан ким эрэ тэллэҕэр олорсорбутугар тиийэбит. Ол баар суол, мин толкуйдаан таһаарыым буолбатах. Хайа эрэ киһи эн биир сирдээҕи уолугар бэйэтэ талан ылар, хайа уолунан барарын. Онно мин хайдах да суут-сокуон буолар эбэтэр ыйан кэрдэн биэрэр эмиэ кыаҕым суох. Онно бу кэми кэрдиини аһардар туһугар холку буолуохтаахпыт, туруктаах буолуохтаахпыт. Ыһыллан хаалбакка эн оннук гыммытыҥ, эн маннык гыммытыҥ, эн инник эппитиҥ, эн дьону оннук кучуйдуҥ иҥин дии-дии суоһурҕанан киирэн бардахпытына барахсыы, атааннаһыы төрдө төрүөтэ буолар. Онтон сыыйа-баайа билин балаһыанньа өссө кытааттаҕына үҥсүһүү-харсыһыы, уксан биэрсии төрдө төрүөтэ эмиэ буолуон сөп. Ол иһин хайдах эрэ дьэ төһө даҕаны кытаанах кэм буоллар, өйдөөх-төйдөөх буолуоххайын. Төһө даҕаны кытаанах кэм буоллар, киһилии майгыбыт үһүтэримиэхэйин. Хайдах даҕаны суол тирээн кэллэҕинэ, куттанар, ыгылыйар диэни билимиэхэйин. Тэппитин курдук Айдара балаһыанньа үөскээтэҕинэ олорон эрэҥҥин холкутаан, сымнаан киһи уйулҕата уйуохтаах. Өйүҥ кэнниттэн уйулҕа диэн кэлэр. Уйулҕа буола дьэ араас-араас. Уйулҕа диэн ол аата психическэй систиэмэҥ диэн, ньиэрбинэй систиэмэҥ диэн. Ону сорох киһи наһаа уйаҕас буолар, наһаа кэбирэх буолар. Ол киһи элбэхтик билиҥҥи кэмҥэ үлэлиэн-хамсыан наада, аралдьыйыан наада, кэлиэн-барыан наада. Кэлии-барыы диэн ол аата тас дойдуларга айаннааһын диэн буолбатах, ханна эрэ атын сирдэринэн айаннааһын диэн буолбатах. Бу холобура дьоно эргэни кытта алтыһан, тыынын таһааран уйулҕатын бөҕөргөтүнүөхтээх. Дьиэҕэ бүгэн хааллахха, олорон хааллахха, киһи бэйэтэ бэйэтиир буоллаҕына, сабыллан хааллаҕына уонна бэйэтин кыһалҕатын алыс иһигэр киллэрэн тутан кэбистэҕинэ, дьэ бу улахан охсуулаах буолар. Ол иһин дьэ бука диэн ону өйдүөххэ наада. Уонна оттон өбүгэбит биэрбит сүдү улахан билиилэрэ киһи туругун туһунан билиилэрэ. Бу киһи бу кэмҥэ ис турук диэни дьэ өссө күүскэ дириҥник билиэн наада. Онно өбүгэбит билиитэ-көрүүтэ сүрдээх элбэх. Дьон хабаҕа күүрэн хаалар. Ис өрөһөтө күүрэн хаалар. Маны үөһэ үрдүк өрөһө диэн баар бу манан. Уонна аллара ис өрөһө диэн баар. Ол күүрэн хааллаҕына киһи хабаҕа күүрэр, сиһэ быстан хаалар, атаҕа күүрэн хаалар, сүһүөхтэрэ ыалдьар. Ону оннук гынаары гыннаҕына битийэн биэрэҕин. Туран эрэҥҥин дэлби битийэн, тыыҥҥын таһааран, дэлби уһуутаан игиннээн киһи алыс ыгылыйаары гыннаҕына, алыс наһаа күүстээх тыын кэллэҕинэ, тастан эмиэ кэлэр тыын. Эмискэ хайа эрэ ураҕа кытта киһиэхэ тыын киирэн хаалар. Оччоҕуна киһи олох ыгыллан хаалар, хаба баттатан кэбиһэр. Оннук кэмҥэ киһи бу туругун, кутун-сүрүн өрө анньаатыахтаах. Үҥүү диэн, үҥүлүйүү диэн, үөһэ таһаарыы диэн дьэ ол буолуохтаах. Үҥэн-сүктэн, ол аата көрдөһөн-ааттаһан диэн буолбакка, көрдөһүү ааттаһыы эмиэ баар буолуон сөп, ол гынан баран сүрүн болҕомтону уурбакка, туругу бөҕөргөтүүгэ сүрүн болҕомтону ууруллуохтаах. Ол аата билигин бу ааһыаҕа, бу турук ааһыаҕа диэн эрэл баар буолуохтаах. Бу турук кэллэ, билигин ол кэлбитин курдук эмиэ барыаҕа, ааһыаҕа. Ону тутан кэбиспэккэ, олохсуппакка тыыҥҥын таһаарыахтааххын. Онно дьэ хороҕор кэп да туонуохха сөп. Ити ордук дьахталларга сыһыаннаах суолталаах уот оттон баран аһаҕас уоппут билигин аҕыйах. Ол куһаҕан. Аһаҕас уот билигин дьаһаама абыраллаах. Ити туһунан урут элбэхтэ этэ сатаабытым. Аны билигин даҕаны хойут буолбатах. Киһи дьиэтигэр уотугар саха дьонуттан үксүгүт тэлгэһэлээххит, тиэргэннээххит. Ол онно уот оттунан игиннээн, ол иннигэр олорон эрэн дьиэҕэ оһох баар буолан ону көтүрбэккэ хайаабакка оһох иннигэр олорон эрэн умса түһэн олорон кэп туонан Ол аты кэбилэнии буолбатах. Кэп туонуу диэн ол аты ырастаныы буолар. Онно дьону-сэргэни үөхпэккэ, дьону-сэргэни үөхтэххэ саҥа сэт-сэлээн үөскээн хаалар. Куһаҕана ол баар. Улахан эбит үөҕүллүөхтээх буолла кини диэҥҥин тойуоҕуоххун сөп. Ол гынан баран туон сэт-сэлээн буолан бэйэҕэр тиийэн кэлэр. Эмиэ хаҥа хитими үөскэтэр ол киһини кытта. Ол киһи хараҥатын ылынан кэбиһэҕин бэйэҕэр. Үөхпүт киһиҥ хараҥатын. Ол киһи хараҥата кэлэн киирэн хаалар ини. Ол киһини кытта ситимнэһэн хаалаҕын. Аны буоллаҕына үөхпүт киһиэхэ эрэн сүрдээх элбэх тыыны биэрэҕин. Бэйэҥ тыыҥҥын, энергияҕын. Инньэ гынан ол үөхпүт киһин өссө күүһүрэн кэлиэн сөп. Кыыһырбыт-абарбыт киһин өссө кыаҕыран кэлиэн сөп. Өссө үүнэн сайдан киирэн барыан сөп. Эн тыыҥҥынан угуттанан, эн тыыҥҥын ылан. Ол туһата суох. Дьону үөҕүмэн ол гынан баран искидиэр тутан биһимэн. Олох үчүгэйдик олорон эрэн уот иннигэр олорон эрэн уота аһатан баран аал уотум иччитэ тойон эһэккэм дьэ бу ыраастанаары гынным, олус наһаа ыгылынным, олус наһаа түүрүлүннүм. Бука диэн дьэ эйгэни арыйан биэр, көрдөрөн биэр, көмөлөһөн биэр диэн этэн бараҥҥын алаадьыгын утары уунаҥҥын Уоккун алы гынан бараҥҥын дьэ аргыый аҕайдык тыынаҥҥын «Һуу» диэн дьэ оттон ол били түмүллэн хаалбыт санаан түмүгүн сүөрэҥҥин аргыый аҕайдык киирэҥҥин «Һуу» сылаан аһаа түмүллэр аны ханааттан сылайыы диэн билигин элбэх. Информация наһаа элбэх. Сорох дьон бэйэлэрэ да билбэттэринэн интернеккэ эҥҥэ сонуннарга наһаа олороллор, сылайан хаалаллар. Сорох киһи үлэтин-хамнаһын быһыытынан ордук былаас үлэһиттэрэ эмиэ Мин былаас үлэһиттэрин эмиэ олох туора туппаппын. Тоҕо диэтэххэ һин биир дьон буоллаҕа дии. Киһи буоллахтара дии. Ону хайдах даҕаны ол былааска үлэлиир буолла да кини буруйдаах диэн буолбатах. Ол иһин дьэ олорон эрэн мунньуллан хаалбыт тыыны таһааран үчүгэйдик холкутук тыынан ол кэнниттэн хайаан даҕаны чэпчэки турук кэлиэхтээх эйиэхэ. Ыраас, сырдык турук кэлиэхтээх. Онтуон буоллаҕына таах баһанаар көтөҕүллүүтэ буолбатах, ол аата эмоциональнай өрө көтөҕүллүү буолбатах. Ити нууччалыы быһаарабын өйдөөтүннэр диэммин. Эмоция баран хаалла. Оо, дьэ наһаа үчүгэй буолла, дьэ олох өрө көтөҕүлүннүм, дьэ барыта үчүгэй буолуо билигин игин диэбит курдук. Оннук буолбатах. Эн туруккун ыраастаатым, кэм-кэрдии кытаанах, билигин өссө эмиэ кытаанахтары көрсүөҕүн. Ол аата туругум бөҕө буолуохтаах. Хас биирдии кытаанаҕы көрүстэҕин аайы уҥан таралыйа сылдьар буоллаххына эмиэ табыллыбат. Хас биирдии кытаанаҕы көрүстэҕин аайы ытыы-хоҥуу сылдьар буоллахха эмиэ табыллыбат. Хас биирдии кытаанаҕы көрүстэҕин аайы кыыһыран баран кыйаханан киирэн барар буоллаххына уйулҕан тулуйумуон сөп. Сотору кэминэн ньиэрбинэй систиэмэн дэлби кэбирээн, баас-үүт буолан, онон-манан этиҥ-сииниҥ бааһыран, эбэтэр искэр уорганнарыҥ наһаа күүрэн хааланнар, онно эмиэ баас-үүт үөскээн, бэйэҕин сиэн кэбиһиэххин сөп. Эн кыыһырбытыҥ-абарбытыҥ, ол дьиэҥ иһигэр олороҥҥун кыйахаммытыҥ, кимиэхэ эрэ тырыттыбытыҥ таска тиийбэт буоллаҕа дии. Ол курдук. Уонна салгын. Салгыҥҥа да элбэхтик тыыныҥ. Киһи утуйуон иннинэ хайаан даҕаны утуйуоххут иннинэ интернети бука диэн көрүмэҥ. Сонуннары наһаа сонуннары көрүҥ. Хайаан даҕаны киһи политическай балаһыанньаны билиэхтээх, туох буола турарын билэ-көрө истэ сылдьыахтаах. Бэйэҥ көрүүҥ быһыытынан, сүрэҕиҥ-быарыҥ ханна сытарынан ону бэйэҥ талаҕын. Онтон дьэ бу баар балаһыанньаны билэҕин, ону күнүс, күнүскү кэмнэргэ киһи көрүөн наада. Утуйуоҥ иннинэ көрүмэ олох. Ватсабы даҕаны арыйыма. Хаатар муҥ хаатар чаас аҥара иннинэ. Ол кэриэтэ таһырдьа таххаҥҥын салгынна тыын, иккитэ үстэ хаатар дириҥник эҕэрийэҥҥин диэн көхсүгүн кэҥэтэн, өрөһөҕүн сымнатан, этиҥ-сииниҥ үчүгэйдик сынньанан турарын курдук гына. Утуйар тэллэхтэргитин, уорханнаргытын игин Кэмиттэн кэмигэр тэбии иһиччи. Тоҕо диэтэххэ киһи санаата-оноото күнүс мунньуллубута түүн араас киһи хараҕар көстүбэт эттик буолан бу уорханыгар тэллэҕэр таххар. Ол иһин сотору-сотору уорханы тэллэҕэ таһырдьа таһааран тэбээн ордук сыттыгы ити бу күнүс толкуйдаабыт толкуйдарыҥ барыта онно нейроннай сибээстэр буоланна сылдьаллар, онтуктарын түүн эмиэ үлэлииллэр уонна бу этиҥ быыһынан ол санааларыҥ хараҥа эттик буоланнар, били босхолононнор эт-сиин бэйэтэ эмиэ үлэлиир, босхолоно сатыыр. Мунньуллубут хараҥаны кини куруук таһаара сатыыр этин быыһынан. Ол иһин булан туган таххан сыттыккар ити пуховой сыттыкка игин дэлби иҥэн хаалар. Ону таһааран билигин биһиэхэ хата бу тымныыбыт түһэн эрэр. Ол тымныыга таһааран сотору-сотору салгылатан, кыахтаах буоллаххына сотору-сотору сыттыккын уларытан иннэ киһи эйгэтин оҥосто сылдьыан наада. Дьиэни-уоту эмиэ буруолатан, буруо оттон үксүн киһиэхэ бу Бэйэтигэр үчүгэйдик үлэлиир. Буруо сытан ыллаҕына киһи бу манан буруоҥхата гэн сымныыр, үчүгэй сыты ыллаххына кии сыта да буоллун, туох боҕуруоска от да буоллун, атын буруолатар оттор да буоллуннар, ону ыллаххына онтуон сымныыр уоннаттан тас эйгэни арыый кыратык ыраастыыр, күүскэ эгэни ыраастыыр кыаҕа суох. Тас эйгэни ыраастыырын буоллаҕына дьиэҕэр уоккар үчүгэй тыын аҕаларын эн бэйэҥ санааҥ буолар. Ол иһин санааҥ-онооҥ ыраас буоларыгар кыһаллаата. Ону эмиэ били аныгылыы эттэххэ искусственнайдык оҥоро сатаама. Ол аата оҥорон көрөн оҥоро сатаама. Барыта үчүгэй дии-диигин оннук ымыйа турукка кииримэ. Хайдах баарынан туругун бэйэтэ хайдах баарынан оннук. Холобура сылайбыт буоллаххына сылайбыт турукка. Ону били хонтуораҕа олорон үлэлиир дьон, уһун күнү быһа дьону кытта үлэлиир дьон, киэһэ оҕолору үөрэтэр дьон киэһэ наһаа сылайан кэлэллэр. Ол иһин кэллилэр даҕаны таах хуоркаҥҥа сытына тэллэххэ сытынан биһиэхтэрин баҕараллар ороҥҥо. Онно дьэ хамсаныы хайаан да наада. Эккэ-сииҥҥэ хаан-сиин сүүрүөхтээх, тарханыахтаах уонна хааныҥ-сииниҥ харааран хаалыа суохтаах, быарыҥ киттийиэ суохтаах. Быар киттийэ хаалар. Быар ыар санааны кини тутар. Ол иһин буоллаҕына киһи, киһи өрөһөнү сымнатарын таһынан бу салгын сииригэр маһахаларга баар бу наһаа мындыр этии салгын сиэһин диэн. Салгын сиэн быаргын сымнатан, холкутатан, тэнийэн холкутаан уонна дьэ хайаан даҕаны ис түгэҕин көрүнүҥ. Эр киһи буол, дьахтар буол, Эр дьону үбэлиэм этэ сотору буола-буола бу искит түгээн хабаххыт диэкитинэн ордук кутуруктуу тута маннык охсуолаан биэрэ сылдьар буолуо. Күүскэ да оҕус буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ иннэ күүрэн хааллаҕына киһи олох ыгыллан хаалар. Күүрэн хаалар уонна бу самыыга Уонна бу баар быччыҥнар. Маны эмиэ охсулаан биэрэн. Дьахтарга ити оччо тоҕооһо суох. Дьахтар киэнэ ис-иһиттэн били кини киэлитэ киллэрэр аналлаах буолан инник охсууну наһаа ылыммат. Ол гынан баран наһаа күүрэн хаалбыт тэбигээн көрөн охсуоххутун сөп. Ол гынан баран ити этэбин дии наһаа күүстээх ону грубай охсуу буолуохтаах дьахтарга. Киниэнэ сымнааһын буолуохтаах. Ол аата холобура дьахтар хайаан даҕаны олорон эрэн этин-сиинин сымнатан, тыыллаҥнаан игиннээн, дьахтарга элбэх тыыллаҥнааһын наада. Этэ-сиинэ уһуктуохтаах. Дьахтар этэ-сиинэ күүрэн хаалбыт буоллаҕына хайаан да кыйахана сылдьар буолар. Оччо кини наар тас эйгэнэн тугу эрэ оҥоруон баҕарар, тугу эрэ гыныан баҕарар, тугу эрэ тоҕо көтүөн баҕарар, уларытыан баҕарар. Уонна кэлэ-кэлэ харгыска иҥнэ турар буолар. Ол, ол аата этэ-сиинэ күүрэн хаалбыт диэн ол бэлиэтэ буолар. Ол иһин дьэ бука диэн киһи дьэ бу этин-сиинин көрүнэн былчыҥнар күүрэн хаалаллар. Ис уорганнар күүрэн хаалаллар. Ону һымнатыы бар буолуохтаах. Ону таһаама абыраллаах бу хомуспут, хоҥкунас тыастаах хомуспут, бэйэбит музыкабыт. Билигин сахалыы да музыкалар элбэхтэр, ону олорон эрэн киһи Хаамай дьэ киһи билигин дойдутун кытта киинэ түспүт сирин кытта иһитимэ хайаан да күүстээх буолуохтаах. Уонна то граница таһыгар таххыбыт уолаттарга, кыргыттарга этэбин. Дойдугутун олоо абааһы көрүмэҥ. Дойдуну кытта иһитимҥитин олох быһымаҥ. Кинилэр оннук куһаҕаттар, маннык туохтар, мөлтөхтөр диэн оннук санааны киллэримэҥ. Тоҕо диэтэххэ киһи бэйэтин били быыһыы сатаан атын дьону буруйдуура элбэх буолааччы. Оннукка оло барымаҥ. Тоҕо диэтэххэ оннук гынныҥ даҕаны сиргиттэн-уоккуттан, төрөөбүт сиргиттэн-уоккуттан ситимиҥ быстан, оччотугар бу кииниҥ түспүт сириттэн ситимиҥ быста даҕаны сири кытта ситимиҥ быстан хаалар. Киһиэхэ төрөөбүт дойдута. Тоҕо биһи сахалар балгыска Валерий Ноев ырыатын наһаа сөбүлээн истэбитий бу айылҕаттан кэлбит этиттэриилээх Эмэн Данилов тылларыгар этиттэриилээх тыллардаах ити ырыаны тоҕо наһаа сөбүлүүбүтүй? Тоҕо диэтэххэ бу киһи төрөөбүт дойдутун нөҥүө, бэйэтин өбүгэлэрин нөҥүө айылҕатын кытта холбоһор кыахтаах. Ити киһиэхэ төрөөбүт сирэ-буора, төрөппүт ийэтин кэриэтэ диэн ырыаны этэбин. Киһиэхэ төрөөбүт дойдутугар таптал хайаан да баар буолуохтаах. Төрөөбүт дойдутуттан, бэйэлэрин төрөппүттэриттэн, бэйэлэрин дьонуттан кыбыстар киһи хаһан да туруктаах буолбат. Ону өйдөөн бука диэн. Мин бэйэм туспар диэн тугу да сүбэлээбэппин, хайдах эмэ гынан баҕар кимиэхэ эрэ туһалаах буоллун диэн. Бу кэмҥэ айыы дьоно буолан арыллан, ыарахан кэмнэр киһини күүһүн-кыаҕын арыйдын диэн кэлэллэр. Киһилии суолу таллын диэн кэлэллэр. Ону тутуһаммыт Ол суолу таба тайанаммыт, иннибит диэки бардарбыт диэн. Уонна билигин тиһэҕэр дылы истибит буоллаххына, үчүгэйдик холкутук олор, олорон эрэҥҥин дэлби бурдук экки-сииҥҥин хамсат, онтон тыыллаҥна Өбүгэлэргэр итэҕэй, сиргэр-дойдугар тапталлаах Хахаҥ сиригэр Биһи үрдээх күүстээх, үрдээх иччилээх, үрдээх тыйыс уонна үрдээх намчы төрөөбүт дойдулаахпыт Сахабыт сирэ диэн. Ыраах сылдьар буоллаххына, төрөөбүт дойдугун санаа, Сүрэххин-быаргын арый, эккин-сииҥҥин сымнат. Дойдугар буоллаххына, дойдуҥ салгынын үчүгэйдик аҕарыйан, куккун-сүргүн толорон, эккин-сииҥҥин иччилээн, сымнаан, холкутаан, уоскуйан биэр. Дьэ уонна аартыгыҥ арыллан, суолуҥ тэлэллэн, оҕолоруҥ, ыччаттарыҥ көмүскэллээх, харысхаллаах буолан, Инники эйигин, тус бэйэҕин, дьоҥҥун-сэргэҕин, үтүөкэннээх кэмнэр күүтэн, ол кэм илдьитэ буолан, кутуҥ-сүрүҥ уһуктан, ис кыаҕыҥ арыллан, Бу тыйыс дойдуга үтүмэн үгүс кэмнэргэ олорбут, төрөөбүт-үөскээбит өбүгэҥ күүһүн ылынан, улуу ойууттарбыт, сүдү удаҕаттарбыт, араас иччилээх тыллаах олоҥхоһуттарбыт, тимири, маһы ыллатар уустарбыт. Дьоммут-сэргэбит олорон ааспыт олохторун үтүө тыына көмө буоллун, кэскили кэҥэттин, суолу аартыгы арыйдын. Көхсүгүттэн көнтөстөн, арҕаскыттан тэһииннэн, айыы киһитэ буол, аһыныгас санаалан, күн киһитэ буол, көмүскэс күөннэн. Күүһүҥ-кыаҕыҥ арыллан, тус бэйэн талан ылбыт суолгунан эрэллээхтик, итэҕэллээхтик баран, инникилээх буол. Дьэ, ити курдук этэҥҥэ буолуоҥ, санааттан самнымаҥ. Быстахха былдьанымаҥ, күүскүтүн-уоххутун куоттарымаҥ. Аныгыскы көрсүөххэ дылы.